Frostir á fasteignamarkaði en seldar eignir í janúar og febrúar voru mun færri en í fyrra. Fasteignasalar eru fleiri en þinglýstir kaupsamningar. Miðjarðarhafið er hættulegustu landamæri heims, segir formaður ítölsku neyðarhjálparinnar. Yfir 1000 flóttamönnum hefur verið bjargað úr ofhlöðnum bátum þar síðustu 2 daga. Skólinn gegnir mikilvægu hlutverki í forvörnum og viðbrögðum við kynferðisofbeldi, segir talskona Stígamóta. Hlutverk starfsfólks og stjórnenda í skólum sé ekki að sanna sekt og refsa heldur græða sár. Stjórnvöldi í Noregi telja sig geta uppfyllt orkuþörf framtíðarinnar en margt þarf að ganga upp til að það takist. Sérfræðingar telja framleiðslan þurfi að aukast 50% á næstu 7 árum. Á 300 nemenda sátu sveittir í allan dag við að leysa verkefni í forritunarkeppni í framhaldsskólana. Fyrrum sigurvegari segir að þáttakan í keppninni hafi verið frábær undirbúningur fyrir háskólanám í tölvunarfræði. Gott kvöld, fasteignasölum fækkar umtalsvert á þessu ári vegna minnkandi umsvif á fasteignamarkaði. Í eðlilegu árferði ættu að seljast 800 eignir á mánuði en fyrstu 2 mánuði þess árs eru þær innan við 900. Fasteignamarkaðurinn hefur fram til þessa verið nokkuð líflegur. Reyndar svo að Seðlabankinn hefur gripið til aðgerða. Þær eru svo sannarlega farnar að bíta og fasteignasalar fara ekki varhluta af því. Sala á húsnæði hefur dregist hratt saman. Þrennt veldur það mestu. Fyrst og fremst náttúrulega bara þessir 3 þættir, vaxtahækkanir, verðbólga og þessi regla sem er sett 35% af ráðstöfunartekjum. Ég myndi segja að verðbólga og vextir sé stærsti þátturinn. Hannes segir að miðað við fólksfjölda væri eðlilegt að 800 til 1000 íbúður seldust í hverju mánuði en í janúar voru þær innan við 400 og rúmlega 500 í febrúar. Nefna má að skráðir fasteignasalar á landinu öllu eru vel á 700. Hannes bendir á að miklu færri íbúðir séu nú seldar yfir auglýstu verði. Í desember var það 17,6% sem fór á yfirverði. Í janúar var það komin í 12,6% og það mætti gera ráð fyrir að yfirverð verði komin niður í 6-7% innan fárra mánuða. Minnkandi umsvif á fasteignamarkaði þýðir einfaldlega að það er minna að gera hjá fasteignasölum. Þrátt fyrir minnkandi umsvif á fasteignamarkaði er engin hörgull á svokölluðum opnum húsum eins og glöggt má sjá þegar maður rennir í gegnum fasteignavef Morgunblaðsins í dag. En bara í dag voru þau tæplega 300. Nú eru kaupsamningar miklu færri heldur en skráðir fasteignasalar. Finnið þið mikið fyrir þessu? Klárlega. Ef við reiknum með kannski 600 kaup fasteignasölum á höfuðborgarsvæðinu og það seljist 500 eignir, að þá segir það sig allt að við finnum verulega fyrir því. Hannes segist ekki hafa áhyggjur af ástandum til langstíma, aðal áhyggjuefnið sé hærri vextir og verðbólga. Síðustu 3-4 ár hafa verið mjög góð og það koma alltaf tímabil, 1 ár, 1.5 ár, þar sem það hægir verulega á. Það eina sem er vont er náttúrulega verðbólgan og vaxta hækkanir, en markaðurinn verður orðin í lagi innan 1.5 árs, sko. Þetta er bara stutt tímabil. Ítalska strandgæslan hefur bjargað hátt í 1000 flóttamönnum úr sjávarháska á Miðjarðarhafi í síðustu 2 daga. Flóttamennir voru í 3 ofhlöðnum bátum í miklu hvassviðri og öldugangi. Dattillo, skip ítölsku strandgæslunar, sá 2 skip á Miðjarðarhafinu í gær í afar erfiðum aðstæðum. Í þeim voru 800 flóttamenn. Le operazioni sono rese piuttosto difficoltose dalle avverse condizioni del mare e pertanto il centro di coordinamento nazionale soccorso marittimo della guardia costiera ha designato nave Dattillo come coordinatore della scena d'azione. Flóttamönnunum var bjargað 1000 km undan Ítalíuströnd. Í morgun var svo á 400 flóttamönnum til viðbótar bjargað skammt undan Sikiley. Fjöldi flóttamanna farinn að leggja á sig þessa ferð og hafa ekki allir komist alla leið. 2 vikur eru síðan minnst 74 fórust þegar bát með flóttamönnum hvolfdi suður af Ítalíu. Þar hafa ítölsk yfirvöld verið sökuð að grípa ekki til aðgerða í tæka tíð til að bjarga þeim. Því hefur verið vísað á bug. Flestir flóttamannanna koma frá Líbíu og Túnis.
Il Mediterraneo centrale è veramente il confine più letale del pianeta. C'è la paura ovviamente di non vedere delle imbarcazioni. Flóttamennirnir í þessum bátum verða væntanlega fluttir til eyjarinnar Lampedusa sem þegar að fyllast af flóttamönnunum. Ítölsk yfirvöld hafa gefið út að refsingar verði hertar gagnvart þeim sem smygla fólki, en engar ráðstafanir hafa verið kynntar gagnvart flóttamönnunum sjálfum. Skólayfirvöld eiga ekki að sanna sekt og refsa í kynferðisbrotamálum, heldur græða sárin, vera til staðar fyrir nemendur og hjálpa þeim að halda áfram námi. Þetta segir talskona Stígamóta. Sjúk ást er vitundarvakning og fræðsla til úlinga sem Stígamót hefur staðið fyrir síðustu 5 ár. Það verður ekki þakkað niður í okkur. Og nemendur hafi kjölfarið kallað eftir því að skólastjórnendur bregðist við og Stígamót bjóða þeim upp á fræðslu. Í öllum skólum á Íslandi eru brotaþolar. Þannig að áætlunin okkar þurfa að taka mið af því að þeir séu þarna til staðar en þeir séu ekki endilega tilkynna málin til skólayfirvalda. Steinun hefur nokkur dæmi afneitun og skilningsleysi skólastjórnenda og námsráðgjafa frá því í vetur. Þetta bara orða móti orði þannig að það lítið sem ég get gert í þessu. Ætlum við endalaust að detúa við þessa stelpur? Þá hafa brot verið réttlætt með því að sá sem óbeldinu beitti ætti við erfileika etja. Eða skuldin jafnvel skellt á stelpuna sem brotið var gegn með því að hún komi frá brotnu heimili. Þessar viðbragðsáætlanir eins og eru margar hverjar settar upp í dag, það er ganga út frá því að brotaþoli komi og tilkynnum broti í skólanum, svo fer af stað könnun máls og svo þegar henni lýkur, þá á að grípa til aðgerða. En þetta hefur auðvitað óþægilega mikinn samhljóm með réttarkerfinu, þar sem að brotaþoli kærir brot, lögregla rannsakar brotið og svo tekin ákvörðun. En þessi ákvörðun í langflestum tilfellum í réttarkerfinu að fella mál niður vegna ónógra sannana. Að við erum að ítreka fyrir skólanum að þeirra hlutverk ekki að sanna, sekt og refsa, heldur er það að græða sárin, að vera til staðar fyrir nemendurnar og hjálpa þeim að halda áfram í námi. Stundum sé eðlilega afleiðing brots að vísa brotamann úr skóla. Skólar treysta stundum of á það að brot sé tilkynnt til lögreglu og þegar búið að tilkynna málin til lögreglu þá líta skólarnir stundum á að þá sé þetta ekki þeirra mál lengur. En það eru þetta ekki þannig að því að meðan þessi nemendur eru enn við skólan annarkvort brotaþolin gerandinn eða bæði þá er þetta allan tíman mál skólans þó að önnur yfirvöld séu líka að fást við málið. Norðmenn þurfa að auka raforkuframleiðslu helming fyrir lok áratugarins til að anna eftir spurn að mati sérfræðinga. Aðstoðar orkumálaráðherra Noregs segir vindmyllur og sjó helsta möguleikan til orkuaukningar. Orkufyrirtæki á Svalbarða ætlar að auka áherslu á orkusparnað og sólarorku. PricewaterhouseCoopers sagði í skýrslu í nóvember að norðmenn þyrftu að auka umhverfisvæna raforkuframleiðslu 50% til ársins 2030 eða 75 teravattstundir á ári til að anna eftirspurn. Þetta tvöfalt meira en samkvæmt mati umhverfisstofnunar Noregs. Aðstoðar orkumálaráðherra landsins segir ljóst að framleiðslan þurfi að aukast töluvert þó að hann vilji ekki nefna tölur. Þær fari eftir þörfinni sem sé ekki ljós. Så må vi jobbe med mange områder samtidig, havvind, landbasert vind, sol, energisparing, og det er regjeringens fokus her i Norge nå. Stjórnvöld hafi mikinn metnað í þessa veru. På litt lengre sikt så er det nok ingen tvil om at havvind er det største potensialet for å få mye ny fornybar kraftproduksjon inn i det norske systemet, og det er også bakgrunnen for målsetningen om 30 gigawatt tildelte arealer for havvind innen 2040 i Norge. Það tvöfaldi næstum afkastagetu norska raforkukerfisins. Forstöðumaður viðskiptaþróunar hjá Sture Norske Energi á Svalbarða telur þetta hægt með samspili framleiðsluaukningar og orku sparnaðar. Så ser vi på potensialet for å redusere energiforbruket med 30% de neste 7-8 årene. Og da vil nå den reduksjonen i forbruk spise opp en del av behovet for mer kraft. Sá sparnaður fæst meðal annars med betri einangrun húsa og betri stjórn á nýtingunni. I framleiðslu aukningu sé einkum hort til tveggja kosta. Så der ser vi i hovedsak på sol, hvem skulle tro det, opp på 78 grader nord. Men vi har nå midnattssol og soldøgnet rundt flere måneder i året. Og når vi ikke sol, så ser vi på vind. Dette óstöðugir orkugjafar og því þarf aðra til að styðja við þá. En Heidi bjart sín á að með þessu verði orkuþörfinni fullnægt. Så lenge vi konstruerer markedet og lager gode insentiv for å fremme de type teknologier.
Það tala stóra tölur í þessari frétt. Fyrir síðan svona stækkun gangi vandræðulust fyrir sig? Já, kannski stuttasvari nei því hún hefur ekki gert það hingað til. Normenn hafa meðal annars lent í því að áform þeirra vindmyllur á landi hafi mætt andstöðu landeigenda og sama sem hafa búið á þessum slóðum. Meðal annars hafa normenn verið gerðar afturreka með vindmyllugar sem þeir hafa byggt á landi sama og í þeirra óþökk. Og síðan einn orkukostur sem enginn í raun og veru hefur minnst á að þeim sem ég talaði við og það kjarnorkan. Hægriflokkurinn í Noregi hefur lýst því yfir að það megi ekki útiloka þann kost. Normenn eru náttúrulega eins og kannski fleiri með það markmið að minnka losun gróðurhúsalofttegunda helming fyrir 2030. Og öll þessi umræða náttúrulega liður í að ná því markmiði. Hvað segir vísindasamfélagið? Telja vísindamenn að þessi framleiðsluaukning sé raunhæf? Það eru deildar meiningar það og í það minnst að þarf að spýta verulega í þá ef að þetta á að takast. Aðstóra orkumálaráðherra Noregs talaði reyndar áðan hérna að stærstu möguleikarnir séu á vindorku í hafi. Ég ræddi við prófessor í jarðvísindum við háskólan í Bergen. Hann bendir á að þessi framleiðslu aukning á vindorku í hafi sem hann talaði sé jafnmikil og allt sem normenn eru að framleiða með vatnsorku núna sem eru 30 gigavött. Og svona mikil aukning og svona mikil framleiðsla krefjist mikils undirbúnings. Men det veldig kort tid i praksis. Hvis vi ser på dette her, det betyr at 1-2 sånne vindturbiner må settes ut i uken fram til 2040. Og denne uken blir det nok ingen, og kanskje ikke neste uke heller. Så at det vil bli et veldig tight race for å få dette til. Það á ekki bara við í framkvæmdunum sjálfum, heldur að gera það í sátt við umhverfið og hagsmunaðila. På land har jo dette vært, i hvert fall i Norge, en skal vi si, katastrofe in the public image av ting. Så det veldig mye her som på plass. På kort tid, samtidig til alt det teknologiske. Eldavík segir líkur á því að normenn þurfi að endurmeta orkuþörfina í þessu ferli. Þeir séu ekki komnir langt í því. Er det noen andre opsjoner enn havvind som må også nyttes for at dette skal klares? Ja, jeg ikke noen stor ekspert på det kombinerte bildet, men det jo åpenbart at man kan ikke satse alt på ett kort. Aðrir valkostir med séu til dæmis vassafl og sólarorka. En fleira þurfi að koma til. Og så mener du jeg personlig at veien ut av dette her, det vi står i med klimaendringer, stadig mindre natur, vill natur, jeg tror vi må tørre å innse at det noe med ressursbruken totalen som kanskje rett og slett må ned. Það allstæða skortur og sjúkraþjálfurum að sögn varaformannsfélags sjúkraþjálfara og fáir útskrifist úr sjúkraþjálfun og erfitt geti verið að koma öllum nemum í starfsnám. Sjúkraþjálfara heldur dag sjúkraþjálfunar í Smárabíó í gær. Meðal ræðumanna var Guðmundur Félix Grétarsson sem fekk græta á sig handleiki fyrir 2 árum. Fram kom í fyrirlestri hans að sjúkraþjálfarar ættu stóran hluta máli í hans endurhæfingu. Staðan hins vegar sú að það vöntun á sjúkraþjálfurum, nánast allstaðar, bæði á heilbrigðisstofnunum, sjúkrahúsum og einkastofum. Skorturinn einskorðast ekki við Reykjavík, hann um allt land. Þörfin fyrir sjúkraþjálfara meiri í Reykjavík út af mannfjölda, en það gengur líka ansiðla mannastöður út á landi. Nánast allir sem klára nám í sjúkraþjálfun hefja störf í faginu, en undanfarin ár hefur verið erfitt að koma öllum nemum í starfsnám. Ekki síst vegna mönnunar þeirra stofnana sem taka við flestum nemum eins og Landspítalanum. Mikil ásókn í námið. Þau sem hyggja á nám í sjúkraþjálfun þreyta inntökupróf hér við Háskóla Íslands. 80-90 taka prófið á hverju ári, en aðeins 35 komast inn. Þetta segir Fríða að dugi ekki til. Við erum nú þegar orðin eftir að varandi fólksfjölgun og þegar við bætum síðan öldrun þjóða inn í þessa sömmu, þá er vöntunum talsverð. Yfir 200 ungmenni kepptu í forritunarkeppni framhaldsskólana. Keppnin sem var haldin í 23. sinn í dag nýtur vaxandi vinsælda. Forritunarkeppni framhaldsskólana fór fram í Háskólanum í Reykjavík og Háskólanum á Akureyri í dag. Keppendur voru mættir klukkan 10 í morgun og höfðu 6 klukkustundir til að leysa ákveðin verkefni. Við gefum þeim lýsingu hvað forritið á að gera, sem vandamál sem það á að geta leyst. Og aðalatriðið er að niðurstaða forritsins er rétt.
En í efri deildunum fer að skipta meira máli að forritið keyri hratt. Það getur tekið alltaf 1000 ár fyrir forritið að klára keyrslu eða eina sekundu. Dæmin byggja á raunverulegum verkefnum. Til dæmis í fyrra vorum við með verkefni það að ferðast á Íslandi í gegnum vegakerfið og í verkefninu okkar tengdist að vindhraðanum á landinu. Samuel Arnar tók sjálfur þátt í keppninni fyrir 2 árum og vann. Það er ofboðslega gaman að vera hinum í borðið og prófa að hanna dæmin sem ég hef reynt sjálfur að leysa. Hann segir að keppnin hafi komið sér mjög vel sem undirbúningur fyrir háskólanám. Þetta hjálpar mér gríðilega mikið áður en ég byrjaði HR, sérstaklega bara upp á forritunargetuna og þetta gerði í rauninni byrjunina HR mikið einfaldari. Keppnin nýtur vaxandi vinselda. Í ár voru 170 keppendur í HR og 40 HA. Það bara í rauninni má hver sem er skrá sig og þarft ekki endilega að vera í forritun eða hvað sem er, bara ef þú hefur áhuga og það er til dæmis metfjöldi á stelpum sem við erum mjög ánægð að sjá. Brunavarnir í gripahúsum eru víða í ólestri. Frauðplast í lofti margra húsa getur valdið stór hættu ef eldur kemst í það. Það er ekki langt síðan eldsvoði varð á bænum Unahúsi í Hjaltastaðarþinghá. Þar fórust 260 gripir aðalega kindur. Slökkvilið Múlaþings barðist við eldinn og vill vekja fólk til umhugsunar brunavarnir í gripahúsum. Til að koma skilaboðunum áleiðis notum við frauðplast þrætt upp á tein. En mjög algengt að óvarið og eldfimt frauðplast sé til einangrunnar í fjárhúsþökum þó slíkt sé bannað. Sko, frauðplast er mjög eldfimt og þegar það brennur að þá dropar úr því og það rignir í rauninni eldi úr frauðplastinu og rignir elddropum úr því sem að lenda svo á því sem er undir og útbreiðslan á eldinu verður ofboðslega hröð og mikil og hitinu er ofboðslega mikil. Þá mættu bændur setja upp brunaboða í húsunum og hugaði því hvernig hægt væri að hleypa fénu út í flýti. Bæta þurfi raflagnir í fjárhúsum sem stundum eru gamlar og frumstæðar. Hlöður séu víða orðnar að tækjageymslum og því fylgi eldhætta og krafa brunahólfun. En góð byrjun væri að losa sig við frauðplastið eða klæða það af með eldtefjandi plötum. Haraldur segir að krafa slíkt hafi lengi verið í byggingarreglugerð. Elstað ákvæði sem við finnum frá 1967 og sambærileg ákvæðu eru í gildandi reglum sem eru brotnar víða. Ja, frauðplastið bara óvarið, það hefur bara verið sett upp á milli sperra í þökum og óvarið þar. Þannig að það ekki frágangur eins og hann á að vera. Boðað var til mótmæla fyrir utan Hörpu í kvöld vegna uppfærslu íslensku óperunar á Madame Butterfly. Sýningin hefur verið gagnrýnd fyrir að ýta undir rasískar staðalímyndir. Eftir fundahöld í gær ákvað íslenska óperan að gera breytingar á förðun, en aðrar breytingar hafa ekki verið boðaðar. 30 mótmælendur eru samankomnir fyrir utan Hörpu og Steinunn Birna Ragnarsdóttir óperustjóri ræddi við þá á 8. tímanum. Þeir krefjast þess að óperan byggist opinberlega afsökunar og eigi samtal svo kallað menningarnám og skaðsemi þess við fólk af asískum uppruna. Spænsk kona sem var neitt af fyrirrandi eiginmanni sínum til að vera heimavinnandi hefur fengið jafnvirði 10 milljóna króna í skaðabætur. Það hafi brotið hana niður að vera sífellt upp á fyrirrandi eiginmann sinn kominn. Í þau 25 ár sem Ivana Moral frá bænum Vélez Málaga í Andalúsíu héraði var gift, vann hún aldrei úti, heldur sinnti húsverkum heima við. Á meðan vann eiginmaður hennar sleitulaust að því að auka eigin hag og viðaði að sér eignum, en Moral eignaðist ekkert í eigin nafni. El no poder estar en el trabajo o desarrollar una carrera profesional, hacer cosas que me gustaban, muy mal, porque te genera una baja autoestima, también te genera un poco de dependencia en muchas facetas y claro, también asustada y amenazada por no saber por dónde tirar y cómo llevarlo a cabo. Depender siempre de una persona o estar limitada en muchos campos. Y yo me encontré una mujer absolutamente destruida. O sea, una mujer que yo no creía ni siquiera que iba a llegar hasta donde ha llegado y a convertirse en la persona que vais a ver o que habéis visto ya en pantalla, que es una mujer súper fuerte, súper valerosa y muy consciente de hasta dónde es capaz de llegar. Dómur komst að þeirri niðurstöðu að Moral hefði alið upp 2 dætur hjónana, sinnt húsverkum vel, tímanlega og algjörlega einsýns liðis og ekki haft tækifæri til að öðlast fjárhagslegt sjálfstæði á meðan.
Fyrirverandi maður hennar skildi því greiða henni bætur vegna þess tekjutap sem hún varð fyrir á meðan hjónabandi þeirra stóð. Við sókn málsins lagði lögmaður Morál saman lágmarkslaun í hverju mánuði frá því hún gekk í hjónaband og þegar allt kom til alls nam upphæðin ríflega 30 milljónum króna. El que se me reconozca todo esto ha sido una victoria. Á innan við sólarhring hafa þrír járnkarlar hjólað 200 km hver, róið 100 km og farið 50 km á skíðum til styrktar krafti sem er stuðningsfélag fyrir ungt fólk sem greinst hefur með krabbamein og aðstandið til þess. Þeir byrjuðu klukkan 7 í gærkvöld, voru að í alla nótt og luku þrautinni á 7. tímanum í kvöld. Þetta var ljúft og erfitt og allur pakkinn bara. Þetta var rússibanna reið. Já. Ekki varst þið svona klættur allan tíman? Nei, síðustu 5 kilometra. Við fórum allir í djúpa og dimmadali og áttum svo góð momentin á milli, þannig að... Hvað hélt ykkur gangandi? Bara kraftur. Já, það bara svoleiðis. Og nú sjá hvernig við erum og játt kalla á okkur hinn. Norðlega oft, gola eða kaldi en stýningskaldi við austurströndina, jeljagangur norðaustan til, annars yfirleitt létt skýjað. Frost á bylnu 5 til 20 stig. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum. Það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem íþróttafréttamaður kvöldsins. Úrslit réðust í bikarkeppninni í blaki í dag. Hamar og Vestri mættust hjá körlunum en í bikarúrslitaleik kvenna öttu KA og HK kappi. Leikmenn íslenska karlalandsliðsins í handbolta eru staðráðnir í því að sýna góða frammistöðu á morgun og vinna Tékka í Laugardalshöll. Íslandsmót fatlaðra í frjálsíþróttum innan ús var haldið í Laugardalshöll. Sara Björk Gunnarsdóttir var á skotskónum á Ítalíu, þetta og fleira í íþróttum hér að loknum fréttum. En fyrst helstu atriði í fréttana. Frost er á fasteignamarkaði. Seldar eignir í janúar og febrúar voru mun færri en í fyrra. Fasteignasalar eru fleiri en þinglýstir kaupsamningar. Miðjarðarhafið er hættulegustu landamæri heims, segir formaður ítölsku neyðarhjálparinnar. Yfir 1000 flóttamönnum hefur verið bjargað úr ofhlöðnum bátum þar síðustu 2 daga. Skólinn gegnir mikilvægu hlutverki í forvörnum og viðbrögðum við kynferðisofbeti, segir talskona Stígamóta. Hlutverk starfsfólks og stjórnenda í skólum sé ekki að sanna sekt og refsa, heldur að græða sár. Stjórnvöldi í Noregi telja sig geta uppfyllt orkuþörf framtíðarinnar en margt þarf að ganga upp til þess að það takist. Sérfræðingar telja að framleiðslan þurfi að aukast 50% á næstu 7 árum. Á 300 nemenda sátu sveittir í allan dag við að leysa verkefni í forritunarkeppni í framhaldsskólana. Fyrrum sigurvegari segir að þáttakan í keppni hafi verið frábær undirbúningur fyrir háskólanám í tölvunarfræði. Og þessu umtabil að ljúka hjá okkur. Næstu fréttur okkar eru klukkan 10 í útvarpinu í kvöld og svo náttúrulega vitið þið að vefurinn okkar, hann vakir allan sólarhringin með nýjum fréttum. En þessum fréttatími er lokið og verðið sæl og njótið þess sem eftir er af helginni.